Rapat Pak Yan. Bé tawang rapat, apa rapat ngaé pura. Begitu bé ngaé. Sing, bé pang 14 rapat, yén kal ngaé pura. Da rapat tukang alih. Saut Ida Betara nengok uling di gedong. Ih, serius, ini udah nengok gini. Betara, Betara, Betara. Mara macelep ci ka pura, ngranjing ka pura tinggal ci. Kéto pepayas pura sing jan jumah ci. Jin ci ambu né buktuh to. Né dini tinggal misi merak, coy. Ida Betara, oh. Ini paham belajar. Ini lu. Sira. Iya. Dulu. Dulu. Penglihatan. Penglihatan. Sira sané uning, aneluh, anesti, aneranjana, nglarang ilmu pangliakan, mugi rahayu sareng-sareng. Pang rahayu guminé. Ada yang ngundang liak, yang ngundang. Gedé, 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 aman, aman, aman. Nah, yang penting cara pangrastiti ini luar biasa, pang rahayu jauhnya, pang nyidang pakedék, pakenyum. Pura luar biasa ngoyong. Purané joh betén, yéhé joh beduur jumah tiangé. Pura anyudang blabar. Ida Betara milu arung jeram. Nah, sing kejadian mangkin, kan coba aja pikir-pikir, setiap 100 tahun sekali mengalami proses, makanya raga dadi manusia, pang tetep njaga alam Bali, pang tetep bakti ring Widi, pang tetep iraga dadi nak Bali sané sujati. Ujian Betara to. Kalau pikir-pikir jumah tiangé, tukad jumah tiangé to, nang ngaba motor, ponakan to, hanyut. Busan bén kejadian, hanyut. Tuni semengan ada nak sakit kuning hanyut. Itu enggak. Sakit kuning. Aduh, rahayu semeton titiang sareng sami riki pamekas, aduh, Ida Cokorda sareng sami panglingsir luar biasa. Asal pengayah di Pura Gunung Lebah, parkirné joh. Penestanan. Oh, tiang di Kedewatan parkir. Sampai dagang nasi ini makan malu. Tapi riki akhirnya boleh tampil, Pak, luar biasa. Yén pikir-pikir guminé nak muni andén. Yén pikir-pikir tapi bisa dipikir yén gitu. Ngulin jumah tiangé, wah, jegel di Ubud. Ada-ada kan, engkén masalahné. Nak jani cuacané kéné, apin kujang cuacané to. Timpal tiangé jumah gara-gara ngoyong ini kamaré, duh, pesu di kamaré ngoyong. Sandar krebek. Umahné sandar krebek, iya pun. Kremasi langsung. Orang ya sing dadi. Diastun magedong batu yén bo angkihané kalalé ceng ilang. Sagadangé ulian ngirinin kuping kan mati. Apa katan bet jenek? Jani nyebrang di jalané truk sing nok. Wah. Mati. Penyebabné ngirinin kuping. Papan tiangé asma. Mati. Ada pisaga dayana omahé to. Lah liak kunanga. Lah sakit dekah. Wah, ya peteng di kamar. Liak. Sing nyak mati cang liak. Berpikir liak itu. Yén to bagian milu TBC. Mun jani penyakitné soléh-soléh to. Makanya zaman soléh penyakit soléh. Mani ada né obi kerauhan. Kalau jani gendingan bisa berubah. Ulian lambat ngancit. Undangan tiang basangné buncit. Orang tiang kesisipan di kos-kosan. Bisa. Ini sing kena ben lo. Makanya tiang mapinunas di generasi mudané, jani lan bareng-bareng jaga Baliné, yén sing iraga ané nyaga, sira pacang nyaga, yén sing iraga ané tekek tekén budaya, nyén kal mempelajari budaya iraga, kitalah generasi-generasi cerdas Bali ke depan yang harus mempertahankan Bali. Pisagané orén sing ada unduk to. Nyak pisagané nyi mantené sangkai pedidi iraga déh. Kubaki jel dikira. Wah, pada tiang mabakti di pura, aduh, sesuunan. Jeg senyum gitu. Umah tiangé murung gitu. Mungkin buluné gedé. Umah tiangé. Yén diki, wah, luar biasa, rambut. Wah, onyang matatah mas, umah tiangé masker. Nah, kéweh apresiasi seni to. Nah, apresiasi seni, yén iraga ngwangiang sesuunan, iraga maan hal yang bersifat wangi, iraga arum, arum, arum. Kita jauhnya. Pasti senyuman jangan cuma modalin apa-apa. Guane rapat ngaé pura né, satua né. Rapat ngaé pura pang 14 rapat. Wih, kal menahin pelinggih abesik pang 14 rapat. Wih, tokoh musuang sastra, manut déwa tatua. Wih, besik ben, wah, yén cara sastra kosala kosali kéné benehné. Wih, besik ben, wah, yén alih padéwasan, manut wariga né benehné. Terus sing pragat-pragat, iraga teka. Ini punyane Pak Dewa kan? Rapat Pak Yan. Betawang rapat apa rapat ngaé pura. Begitu bo ngaé sing pang 14 rapat yén kang ngaé pura. Da rapat tukang alih. Yén kal ngaé pura da tutur pesuang pipis pesuang agé dong. Jog mesaut Ida Betara nengok uling di gedong. Ih, serius ini udah nengok gitu. Udah uling besar Betara, Betara, Betara. Siap, iraga Ida rapat beten siapé luung dengan duduk manis mendengarkan iraga uyut. Maka iraga lan bareng-bareng Ida Betara masemeton. Betara diki masemeton sareng Betara rika, Betara rika masemeton sareng Betara dika, Betara gén masemeton manut purana. Kenapa kita sebagai manusia tidak bisa menjaga hubungan yang harmonis antara manusia dan sesama manusia? Nih, belajar iraga di Bali tuh, pang sing iraga bopo ngomong, dia ngajak tompel nak harmonis, pemangku aja dua, kuang binukun gitu. Bo kalonyo ada di mangku, makanya celekontong mas, di celekontong mangku. Logoné daksina, boleh pakai logo tuh. Daksina bakat sama logo. Coba Supra ngon logoné. Gigolo. Gedé. Mangku gedé. Mangku gedé, Per. Ngiring segegong anu kita sangar kita. Hah? Bisa medik ini. Serius, serius, serius. Laklak apa, Yu? Wong jur cetakan laklak apa? Seni. Saya ada ngarang. Sanggar Laklak Jaya. Iya, gampang lah kayak dibungut apa balik. Eh? Lu patungé Wéro. Tuh gamelan anggét don bingin. Udah anggétang don bingin anggét. Ané cén nyekah ané cén. Lemu sing dén nepung kreativitas. Gumi Ubud, coy. Tapi biar gitu gumi jangan lebih kreativitas. Iya, kreativitasé. Én ci minah Betara di arung jeram. Eh, anyut ada dian. Anyut dong. Ci mana Betara dini montor kan ya anyut. Iya. Di Petluan, eh. Oh, di. Itu jalan Anuman gitu. Apa? Tuh begitu. Ini motor karena Arjuna mentang panah. Begitu lébang motor jani ngabur ini. Kamu mau ke mana nyebrang jalan banjir? Lepas motornya lébang. Iya, Arjuna jadi ini kena banjir, biasa ya rumah sih sing mungkin patung sih kena banjir. Begitu. Soekarno hilang. Kedis sing kebar nu masih ada. Nah, sing mungkin kena banjir. Nah, jumah cang Soekarno kal pindah. Iya. Aku ke Taman Bung Karno, ci peken dunia. Soleh, soleh tuh. Ini punya peken orang ini. Ini dulu kan. Buan di pojok. Bukan negara pojok, buan peken. Peken ini mula buan. Tapi kan walaupun buan peken gedé tetap berkreativitas, Gianyar penuh kreativitas, coy. Jan. Malam ini nanti ngaji di Puspem Payangan, lomba beleganjur, atau Lu, Ji. Eh? Tapi kan ada berbangga sebagai orang Gianyar. Bukannya cuma ada Poji. Apa? Ngaben masal. Ngaben masal ke ci bangga. Bangga, nak ida ngaben kan luar biasa tuh. Makanya pelajin menjadi lemoh. Kéné nak luwih di gumi dini. Pada wanci di gunung lebah nyén ning nawang. Mara macelep ci ka pura ngranjing ka pura tinggal ci. Kéto pepayas pura sing jan jumah ci. Jén ci ambu né buk. Tuh, tuh. Ini tinggal si merak, coy. Ida Betara, oh. Kéto dini terpesona, terpesona. Aku. Ini lagu tuh Bulan Andena. Apa, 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 apa. Nah, kalau gitu, luwih itu tinggal di dekorasi, coy. Kalau cang lomba penyor, sempok sih penyor. Ini lomba penyor lagi. Sempok sih penyor. Kok penyor kan ada bati, sing jadi jumah sing jadi penyor jadi bi kukung. Oke. Jenik. Munyin penyor kan tetah penyor pura jangan. Pura jenik-jenik gitu. Dini lah tinggal balih ni kuda. Itu luwih ni. Hyang Déwi Danu melinggih dini, Hyang Sang Hyang Ni Madan. Ketemu kan? Sing tiang ketemu dia. Iya, makanya sing. Moné umur sing tiang ngebawa Betara, sih. Sudah. Eh, suwun mbak di mangku. Hebat Pak Dedi ya. Umur moné sing tiang ngebawa Betara, bos lek ati. Mulai kabar cik Gianyar sing tiang ngebawa Betara, lek ati deh. Dong. Ubuh ci baci jéngot, kita sing nawang nang Betara. Apa hubungan jéngot jak Betara? Iya, karena jéngot ini merupakan sebuah simbol kebuluan. Oh, berarti ci ada bawa Betara. Eh, kuda ada bawa Betara. Eh, kuda. Ya, itu buat ini ya. Lu cici patung mangkuk biasa. Kuda ada apa? Kuman sing taén. Kuda taén. Kuman ndak pernah ya. Ketemu pun ndak pernah. Kemarin telepon nggak diangkat. Makanya pelajaran agama masa ci moné umur sing nawang Betara. Sing taén ngebawa Betara. Sing taén. Eh, ini jang biasa Bang Kuda aja nagel beno aja menagel ini. Kok Bang Beno aja neman maningan Betara. Sombong Nyoman aja nih. Ih, men Sebanyak Nyoman bergaul ngajak iki nih. Bikin ini. Lu lihat apaan dong? Sudah awang. Oh, mau di gitu sing akuin ya mau. Gue bikin segar. Gue bikin astungkara doa semeton di Bali udah mulai membaik situasinya, Gus. Gue mulai, Gus. Ini udah, Gus. Gus. Gus Kartono. Angkal sing nepuk Betara. Sing taén, dia ci ngong, dia ci sombong. Ayo sombong nanya. Jak nepukin Betara, cara jak paling Eh, dengan minggu tengahnya di jumah ci sing kena mesti ngeresem Betara. Ke bendésan ci ngomong nggih. Nggih, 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 bendésan ci ngomong. Awak di tiang krama banjar sareng sami melinggih dumun melinggih duaning Ida Betara Dun. Apa tuh, Dun? Barong. Ke apa dong? Nak Betara aja orang, nak Betara tawang aja dong. Betara tawang tuh mau barong ke simbolnya Wayan. Simbol Wayan itu. Sing. Kau tuh, tuh simbol tau. Tuh simbol. Tuh Betara, tuh angkal pelajar pasti angkal di Bali ini nak nawang, nak ningal, nak Betara, nak wajib. Good, good moment, good, good, good moment, good. Apa bahasa Inggris tuh? Personal God and impersonal God. Apa artinya? Tuhan yang bisa diwujudkan, yang tidak bisa diwujudkan. Bisa diwujudkan apa? Kenan, pradima, pralingga, pralingga Ida Betara berupa barong. Makanya agama di Bali telu, agama animisme, dinamisme, totemisme. Adi mismo? Percaya dengan roh, percaya dengan kekuatan gaib. Dina mismo? Percaya bahwa batu kayu memiliki kekuatan yang luar biasa. Toto mismo? Bahwa binatang adalah memiliki kekuatan yang luar biasa, maka di pura misi ada barong bangkal, barong macan, barong pangkung. Makanya sesuunan konyang duur. Tinggal anjing. Sesuunan duur yang penting lendeng. Sesuunan bojog. Sesuunan bojog, sesuunan. Ada. Sesuunan ini. Iya, sesuunan ini jelas beduur. Di beduur, di ngaji barong dini, di Gianyar, di Ubud, di ngaji barong teka, set, oyo, saya jadi jumah aja barong. Karena osteoporosis. Sing osteoporosis karena memikirkan banjir yang begitu mendera gumi. Makanya pelajar kedo nang ngajian. Ngajian, oh. Yé, gumi luwih tuh di ngaji cempano, makejang, medel. Ané sing cocok tepuk cang nih di antara nih besik nih kan tenda nih sing cocok tepuk. Ané sing cocok orang ini. Sudah nak mau vaksin tepuk mau tenda kan. Ih, walaupun ini tenda, tenda ini apa? Ini adalah sebuah pertendaan yang begitu mengenakan dari kebesian. Kebesian dan keterpalan yang ketangkep kan itu dengan karat-karatnya kelihatan. Nah, tolong tarik. Ya. Enak begini nih mendadak. 6 bulan lagi tarik. Tarik 6 bulan tapi raga sing main kan pocong. Sing tepuk gitu. Ini nak tetep. Oh. Cok kesal gua cok kordong nih kan. Ah, teko. Ajan, jani Ida Betara kan karena mani sibuk itu, makanya mangkit itu. Karena kan dia mani itu. Ada rapat paripurna apa namanya gitu. Ben mani si jani si ada ninggal patuh kan sih. Bu jani si bu icen ngado raya jani berbangga aja jadi lebau. Nak mani nih kayak namanya ben itu kode bantuan. Iya, itu kode bantuan. Itu kode ibah. Lu mau campah lu. Itu, ini jadi hijau itu di Tabanan kudu nggak tulang barong. Kudu pijo barong. Oh? Wah, iya. Nah, keto mula di Gianyar. Gianyar mula ke Tabanan apa? Si Bendan. Barong cang kéné istirahat sementara. Ambo mana ke keburi jak kéné bener. Nah, kalau itu semua. Nah, Bu, gitu Bu mau pinunas dan iki jak itu cukup tuh gitu. Nah, gampang tuh masalah barong. Klik guys. So. Mula keto ini. Barong ini. Cukup nak sisir ini. Jano. Ih. Masih kok sing ada begitu. Masih jo. Masih di Batu Yang. Rumah sih terus ada begitu. Mungkin saya orang jeng barong. Mungkin ngai nak tatahan jero bungut sih pang mirip lah bego gitu. Jeneng dia ngereng sih. Dia jeneng saya orang jeng eh. Apa aja masalah Ci Jajang? Ci, apa masalah Ci Jajang? Tuh dia bungut saya orang jeng eh apaan? Sing maksudnya pang, maksudnya pang sing bengor makanya apaan dia? Kena sih bener bahan rekes gitu. Bungut sakit darah anjing dia bungut sakit kurang jadi juga. Nah, sang ini. Kemudian ngasih loglak gitu. Ketok guru pidan. Iki lah nih. Guru TK. Ini ketok nih. Bu Sutini ada nih. Ini ketok. Gara-gara pelih nyawa petakon. Iki lah nih. Ini bu guru semangat. Ada adik-adik, mangkin ibu metaken nggih, sira sané bisa metakon, bisa nyawab. Sira bisa metakon. Sira sané bisa nyawab penekang limané. Mana gitu? Nggih, gitu Bu Sutini. Apa pertanyaannya? Napi ké ané mawarna selem, bok? Oh, bener dong. Napi ké ané mawarna putih, nasi. Oh, iya. Napi ké ané mawarna kuning gitu. Wih. Si boleh gitu malu bungut sih. Sing ada bani mesaut apa? Apa maksud Ci? Gigi gitu di balik. Oh, bener karena gigi di balik kuning-kuning. Oh, terakhir. Napi ké dadi ajeng, jajeng. Oh, nyak dong. Napi ké dadi sesep, cang yang lima. Apa jawabnya? Ambon gitu. Tadi ambon nih. Nah, gitu dia ngecam meme jawabannya pertama. Jadi ngapa? Karena bukan nak ambonnya sesep kan. Siap. Baca, Bang. Bocok nih. Sing sesep ambon tuh ya. Di tengah ambon tuh misi permen lollipop. Sing ada sing orang permen. Nah, gitu meme jawabannya. Nah, jadi Nana buka anak kamar, sesep kan. Siapa gedé nak meme jangan sesep kamar tuh. Apa kira di sesep kamar? Kamar. Sengapang set. Nah, kalau belajar bagi yang ini, Ci, dari lemo jadi bawa tua, belajar bagi ini, belajar. Siwa cengik, mesti kena uji apa, dong? Angkala jani perkembangan hidup, lajeng mesti ngéngkén ci nawang kehidupan. Jani perkembangan, konyang nganggo HP, jani wanyi. Nyong HP. Oh, panak cang jani nganggo HP ke kéné, kan? Masa? Jam 11 ya, pulas, kan? Aja. Ngoré pulas ya, wah, ngoré cang dé, pulas dé mani ci masuk. Bapak ini nyenyeng sekali gitu, yo. Anak pasang ini, coba sampat. Pulas kedua tuh. Jadi, mana cang baik orang cang nyemprot pulas. Udah sampat ci maang panake melengah. Eh, tidur semua, kamu geriang-geriang seperti legu. Eh, iya, Pak. Semprot ci Baygon. Sing madidih bungut, eh. Sing aja liu sing didih. Liu ya. Sing didih. Madidih. Oh, berbusa. Ada cang namanya serajot sih dia kan. Adi rumuk bungut. Wah, wah, waduh. Gua pajen cang begitu, makanya jani panak-panak jani nak mulu kéweh aja. Eh, kéweh. Jani mau mencil apa? Ngorin pulas sing bisa. Kéweh ngorin pulas. Ngorin sing bisa. Masih ingat? Tidak panak caca aja, panak sing kasar gitu aja. Wah, ciduan, weh. Ayo, cang. Ini ci udah panak nakal ke caranya. Panak cang kono meneh. Nah, misalnya meneh, meneh demo. Kan mau balik nak tabrakan di muka rumahnya. Oh? Meneh di tembok cang orang pragat, meneh. Di tuan. Weh, ulung orang pragat kan emas, anu. Memang, eh, tuan, tiba tuan gitu. Itu kayak tuan apa anaknya tuan deh, kayak tuan. Nyai tuan. Sing nyak bebalik mah tuh. Wah, ada gitu. Gitu. Oh, sing masih ya, tuan. Jero bojok ya jengit ini. Alih cang Pak De, tuan ni ulung nyanan. Sing masih ya, tuan. Ada di samping kupingnya ngomong, harus bohong gitu. Dik, bangsat. Punya dia janji ya. Ini apa? Punya ya. Langsung cang gelut ke bawah. Oh, iya, iya. Masih bangsat. Leresan pada kéweh. Ayo, iya, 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 pada pulas ini jalan, iya. Sing pulas oleh cang. Iya kan? Rajah oleh. Maksudnya? Coba aja deh, kita pulas, kita bikin nelik begini. Coba deh, rajah. Iya apa? Pulas kok. Wah, lu gitu. Mana jana apa mesaut, mana sampi tuh. Tapi mana sampi nih? Di sana kan lekal kan memene hepatitis. Oh? Begitu sih dari dokter, dokter Suijo, ngomong, "Jangan nyonyokin itu. Nanti ikut hepatitis anaknya. Mau beliin susu saja." Nyonyo, paling cang ke supermarket, sehari susu saja, susu sampi kan. Maksud susu ke, Bang, bojog. Susu bojog, susu sampi. Susu bojog, Bapak, anak. Ini apa namanya? Maksudnya apa, zaman? Eh, dokter ke bahasa ini maksud susu saja, ada susu ke, Bang, gitu. Betul. Sing susu saja, lagi itu aja, susu saja. Ada susu. Oh, berarti susu sapi, Bang. Susu sapi, Bang. Panak itu susu sampi. Ini nyin. Apa? Nah, jangan hanya untuk ini perawatan ya. Iya kan? Perawatan ini gizi-gizi gitu kan. Karena dia bu dokter. Sing nyonyo. Waktu tua lu Nu nyonyo jangan. Sing mungkin. Menci umur kudu nu nyonyo. Iya, cang berdua tahun kita besuat nyonyo. Cang nu nyonyo nginum. Itu musik ngerti ngomong. Cang sing ngerti apa, Ci, lengah ada. Ci, lengah. Maksud cang ni. Nu ci mimik nyonyo gitu. Nu ci menyonyo nu. Ukuran cange nu kutang nu nah saya gigi-gigi kutang cang mesane. Tadi kutang gini. Jual ngajak ci. Eh, kela deh. Ngajak makan gue resepsi di apa di tegal tamu tuh. Oh. Dia cang. Ayo, Mak. Eh, kan wah sih mau ci. Mau ke siap ya. Ke siap. Nepuk ke siap. Wah, puri apa-apa nih, Pak? Ngoyong kayak dong. Terus makan babi guling, ada lek kakinya ngajak. Waduh, dong. Bujuk makan babi guling, aku kan ada resepsi gitu. Terus tuh makan biasa. Cek, cek, bobo. Jangan gitu. Ini malah bojog sekarang. Bojog, jeneng ini kudu. Cing, ini cing orang pesu. Sing ada sing kayak sing. Adi sing memunyi, cek, cek, denger, Ci. Oh. Ora sedek, ora mencelep, memunyi. Bener, munyi, Ci, munyiang dini, munyiang tengah, munyiang, le. Coba dinyiang. Eh, ora tengah. Coba, nah. Hah? Cek, cek, punya. Itu sing cien, Ci, bungut, Ci, mi, to. Apa? Mi, nah, cien, bungut, deh. Cek, bungut, jangan mi. Kena siapa? Jadi jemik. Ye, bau mi itu. Be bungut sih bau. Usia ci sing nya cocok ngomong paus. Mungkin sebenarnya. Belum. Oh, begitu. Kita malamnya. Ci lenga ci, ini ci orang pesu. Ada seorang pesu. Mengga ci pesu. Boleh tumi kita di tengah pesu angkai banjare. Sing nak konden canu ngono. Weh, kita kayak dia. Terlalu lama nih di dalam. Keluarkan, gitu kan, ya. Ini gitu. Mungkin gitu. Ini melenga di masjid dengan dan cang takon ci. Oh, benar, aja liu di tengah. Liu saja nih. Benar enggak? Ini nak, ini nak Sari Sakti nak di ini. Sari Sakti. 25 tuh kan kolok aja udah ngomong. Wih, ada mah kolok ini benar. Ini semuanya nih. Gini lagi aneh, San. Apa orang di sana? Yang saut, yang benar sing saut. Magending, makin pesu yang cerita, wah, ale-ale cerita topet, cang olen susu yang cip, nah, nah, nah. Ini lu. Besar. Di Pura Mahasuci. Itu cing ini. Badannya besar. Gending ci sing. Gending sebenarnya kan panak-panak cang dinga cang. Badannya besar, tangannya kecil. Kalau mengaum, semua pasti kabur. Kerek, kerek, kerek. Apa kerek? Pirek, pirek. Kalau cang, itu pada cang, badannya besar, gitu. Tangannya kecil, dengan kerek, kerek. Kenalan, gending, gending anu, gending apa? Gending tangannya besar. Gending tangannya besar. Oh, gending sekenang gending apa? Gending, gending banyak anut ya. Budaya Bali. Entah siapa yang salah. Sing, sing kau tuh. Gending, boy. Entah siapa yang salah. Sing. Ku tak tahu. Wah, parah nih, parah. Sing, dia peleng, jadi malah. Cara sengap, ya sengap lah ciri khas. Wah, ale, ale. Jejak santai, coy. Jadi apa? Iya, meni, boy. Oh. Awa, ngawa, nga, apa jani? Ya, enak kata-kata apa? Oh, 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 badannya besar. Ya, tangannya kecil. Siapa? Ya. Kenapa? Yen boleh jangan. Siapa yang kenapa? Oh, itu mah gelem. Itu mah gelem. Nih, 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 tadi mau bang mengigal cuma lu. Gamelan. Lah, ati di Ubud nak gumi seni. Nah. Ben, kemo dini yo, yo, boy. Macelap malu apa ke sisi malu? Lah, kalau boy, ci mau macelap, ayo udah ci ben pesu. Kan, kan celap. Sebenar macelap. Kan macelap nih. Nih macelap apa? Kemo macelap. Mau macelap. Macelap berarti ke tengah. Tengah, ini sisi. Tadi bisa di tengah, Jang. Itu di tengah. Nih, bawa di tengah, nih. Di tengah. Nih, nih, di tengah. Kan tengah, sisi ada, sisi ada itu. Kan sisi. Ini mau di tengah. Ini sisi ada itu. Wah, sini, cuci ujung nih. Tadi cang pelit. Lu ada cerita bungut sini, sisi ada itu bungut. Sini sisi ada itu. Iya. Di pinggir ada itu. Sini, yo, yo, yo. Nah. Mau, sih? Itu jangan. Ini enggak, Wan. Saya ke tengah. Sing. Sisi. Ini. Hah? Wih, ini kan saya tengah sisi, Ben. Tuyang, tuyang, tuyang. Apa? Tuyang. Masuk di Gianyar, betuyang, ada tuyang, tuyang. Tuh ngoyong. Oh, itu ngoyong, nah. Tugak, tugak. Tugak. Itu negak, kata tadi. Itu negak. Oh. Tuju, tuju. Apa tuh? Ini setelah 6. Dah, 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 dah. Betul, dah, dah. Wis lah, 6, 7, 8, ada. 8, 9, 10. Kenapa ada 10? Karena sebelumnya sembilan. Cang perlu, saya mau takon tuh, igal banjir. Si menawang bahasa tuh. Sembilan itu. Cang aja berhitung, cang menawang. Ah, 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 mikir, mikir. Kan sembilan itu, sembilan itu kenapa ada sembilan? Karena ada delapan. Sing, kenapa ada sembilan? Karena ada aja, ah. Inggih maksudnya. Iya, boy. Nyén ngajak ci samilan né? Cang ngajak ci. Oh, mas samilan né? Dua ya tadi. Sing, cang ngajak ci samilan ngorta. Samilan ngorta. Oh, samilan ngorta. Ci sing ada ajak, nyén ajak ci samilan? Berarti samilan. Samilan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Oh, 10. Ando. Nama kita 10. 10. Dok, gimana? 10. 10, ah. Nah. Tinggal, tinggal. Mana, mana? Apa? Ada bintang di atas. Dia memandangku. Bintang sing. Eh, jangan ada kan buana bulu begini, ada kan buana bangkau langsung. Cuma jangan ada gitu, kenyat saja ya. Pengen. Genep liang jak. Apa sugih? Sugih. Ngajak. Apa liang? Wadah, lebu. Hei, kalau Nah, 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 ada rayang, ada rayang. Ngayah, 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 sekarang ngayah. Iya, tadi kemo sih. Kéngkén. Dini ki, kan ada gamelan. Kéngkén nih, Gal. Kéngkén. Sing memunyi gamelan nih. Aduh, asa naik bakal gamelan sih. Waduh, ci betul ke bungut ci. Siap, baik. Siap. Siap, baik. Siap, siap, siap. Nah, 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 nah. Tahu ke bungut tuh, no? Bungut aja yang menjadi siap, mau dia tahu bungut. Ya, ini maksudnya. Cinung dia. Ngelak, Pak. Ngelak, lah. Yo, yo, yo. Apa tepuk tangan? Iya, iya, nih, biar. Ini mau berdarah dia. Tinggal. Jani ajak ke Bangli, jani. Aduh, senang liang. Dingin apa? Cek pegenak siapa nyabat Betara. Ini nawang zaman jani kita ada kerawang. Jangan kerawang apa nih? Kerawang kan? Kerawang kedinginan. Nah, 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 nah. Mulai, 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 mulai. Iya, Bang, gamal benyeh, yo. Nah, Bang, belajar. Ini lu. Nah, nah. Eh, mulai. Daripada jak kebal. Mulai, mulai. Eh, yang biasa kerawang, jadi jelas, itu. Mulai, mulai. Nah, nah. Mulai, mulai, jelas. Eh, jelas, aku jelas. Mulai, mulai. Eh, mulai, mulai. Daripada cang keblok aja sakit. Mulai, mulai. 3692, Betara. Babu! Engken. Udah dua ulang. Pak Oles. Kalau belajar tuh. Itu ada penabuh Pak Oles, Oles, Oles gitu. Dong, kok bisa sih? Lulit, lulit. Cilulit, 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 ubar liak, ubar liak. Ubar liak, itu sih, Bang, gitu. Ubar liak. Udah, Bang, ya, kumaha aja kita, Bang. Cilulit, cilulit, ubar liak, ubar liak. Burger ya, burger ya. Ya, gitu, ubar liak, ubar liak, celuluk nutup, celuluk nutup. Ajan gitu, dagang, ya, kumaha aja, begitu dagang, dagang roti belam-belam aja. Ini belam-belam nih. Oh, ya orang, roti apa nih, kata aja. Roti tawar, kata, berapa harganya? 25.000. Boleh, 5.000. Enggak, kata Bang Riki. Orang roti tawar, enggak, sing bang nawar. Kamu ini brengsek sekali, kamu. Pergi. Harus saya bukan. Sedih, sangat sedih. Kan sedih, saudara. Nu kok masih sebaik orang yang menyemprot. Nan kita ya. Kita. Anaknya sing nyapules. Ada nang muda, udah baik kok. Cih, ada yang legu pada aja. Ya sih, pada sing nyapules ya kan? Yang panak yang, ya, apa adanya, tertib, disiplin. Maksudnya kan? Jam 11 pulang. Oh, luwung tuh. Jam 6.30. Berarti pendidikan sih hebat tuh. Bukan masalah hebat, yang ngerti kan panak jam tuh. Jam kuda pulas. Jam 8 pulas. Begitu. Berarti luwung tuh. Tapi puan ada masalah, Ci. Masalah ini. Jam 8 pulas, jam 11 bangun tuh, Ci. Oh, iya. Kocak, kocak, kita luar. Bus mana, aduh, iya, bus kita sepi, mana ada. Ajak ke rumah sakit, nih. Yang rumah, Jo. Ih, puskesmas, saleh. Rumah, Jo, masih. Lu geger. Kocak, kita balik, kocak, aduh, ke bus sama aja. Ih, mana, Ci? Ya, di mati, mana, eh? Kata dia. Oh, kurang, Ci, kau, Ci. Mana, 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 kita, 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 kita. Lu geger, ada. Oh, sabar, Pak, sabar. Ih, tenang, Ci, kurang. Udah, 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 kita, udah, kita, kita, usung, usung, mana? Oh, gini, Pak. Urut-urut PGU, Bang. Apa PGU? GPU. Yang gaut, yang bungut. GPU itu gosok, pijat, urut. Yang PGU, apa? Pijat, gosok. Sing idang yang GPU, kepus, kepus. Nah, jenis sih tadi gitu, Angon. Mana apa, Angon, no? Anu, Angon, body lotion, dah. Oh, yang body. Body yang, Angon. Mana gitu? Mana, kenapa, dah? Sabar, sabar, tadi apa aja dah. Nah, kamu aja bangun, mana aja dulu. Ah, tani lah kau dari nang wani. Urut apa lagi? Ah. Aduh, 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 ada 15 menit dah. Mana dah? Nyang wah mana? Oh, nyang wah. Nyang. Weh, kan ada. 12 tahun. Kayak banget sih. Dia malu. Oke. Aneh, aneh gelem malunya. Apa? Mana mijat? Ini, ini. Mana yang luah karo? Anak ai. Mana yang pulas? Sing ngoyong malu. Aneh gelem sebenarnya, Nyen. Anak, anak ai. Oh, anak gelem. Oh. Aneh ngurut, Nyen. Ini, ini. Oh, apa anak gelem, aneh ngurut. Nah, aneh ngeluah, Nyen. Anak ai. Oh, nyak, karena ngurut tuh ngeluah. Oh, oh. Aneh pulas? Cang. Ya lu panak sini, Nyen. Goyang. Goyang, Nyen. Goyang bangun. Terus ada aja kena, Yan. Udah jam 8, Yan. Jam 11 bangun. Udah pergi kan. Iya, panak, panak si pules. Cuma jangan aku ada baikon sisuk. Semprot. Makanya ada, kita semprot, kita melengah. Nah, mama, ini kan bisa ngurut, si semiso, sengki. Bangun, Yan. Ya, kan, udah aja, mama. Kita melengah, kita mau si ngerti, si. Jok enggak, Sa? Eh? Dia somo masih di lemah ya? Iya, petarot, sesuatu syukuran di peneskan, mau ke sekolah aja nih. Ayo, bocah usaha langsung. Iya, iya, iya. Iya. Nin, jalan, apa dah, nih, nih, nih. Peneskan. Sini, nih, nih. Kedewatan. Sini jalannya. Sayang, sini, sayang. Apa dah? Jalan aspal. Oh, jalan aspal, nih, nih. Sini, nih, nih, nih. Dia ruwet ini mau bedok. Ngomong ruwet. Jadi orang kedepek, kan. Ah, itu kalau ikat banyak kata lantang. Hah? Yang labak kena kayak, kena kayak seret, kata lantang, bro. Hah? Seret, gitu. Ngalir lah, guys, ke pedestrian pertemuan di, apa, dana Pilat, yang gading tuh. Hah? Gitu, gitu, gitu. Apa? Apa? Kopi. Hai, apa kadang tuh sebenarnya udah jual tuh, apa? Ijuk, nah. Nah, tahu bocah. Siap, apa nih, Pak? Nih, lihat nih, kita cepat. Apa kan tuh? Iya, udah cepat, udah datang. Orang banyak datang. Ternyata mobil polisi. Ini. Ada apa kamu? Di sini apa? Di apa namanya? Apa? Tempat penjajahan tuh. Iya. Ke mama foto-foto. Mati ini sing ada tang. Selek gitu, ah. Soalnya cang langsung nengil itu, lampu, lampu stopan tuh di tempat itu rusak gitu. Alih kan ah begitu. Ini gua mandi. Lihat aja, lihat aja masih baik, semprot. Sing ngerti dah gumi bener. Dah awak apa sih ngomong? Liak tadi ngomong ci. Bener ngomong liak, ci ngomong ci. Ci sing ngasah, wah, ci sing ngasah dua ci. Inggih. Sang dukiané jak Gusti Patih. Inggih lah. Inggih. Wéh, wéh, Ratna Mangali kuliah anu madan kebo kedira. Cang matakon ya ci. Nak kéngkén masalahnya Ratna Mangali itu kuliah nih. Nah, apa penyebabnya kenapa Ratna Mangali itu tidak dikangguang? Coba tuh. Karena Ratna Mangali diprediksi merupakan keturunan dari liak itu sendiri, jadi dia akan secara otomatis bisa ngeliak tanpa diketahui, tanpa disadari, tak disangka, tak dinyana. Bisa ngeliak? Bisa ngeliak. Orang gitu. Ci masakan tuh. Kéto berita. Dah awak ke banci. Né pengen benyah kumin raga. Enggak dong. Liu nang ngomong né bisa ngeliak, tuh bisa ngeliak. Pada intinya sing dén nepuk ah. Yén bo sing dén nepuk, deng awak-awak aku ngomong. Makanya pinunas titiang sareng sami dumadak-dumadik rahayu jagat tuh ini. Itu gimana, Bu? Undang malah. Tapi nunas apa gitu? Makanya cara nanti coba mungkin udah nguliang Ratna Mangali. Men boy itu. Padahal cegih kok. Cegih saja udah nguliang mana dong? Yén ci banyak nih. Ya ulang saja. Pang ada udah kalian ngomong. Kan pada nguliang aja tuh. Coba pikir, ci pikir panak jadi orang ci jual uliang nyensel sakit. Ugané masih ugan ugan. Coba ci pikir dong. Ugan pun namo cang man nguliang Ratna Mangali tuh. Pas muput di pura sedang bosok mulainya. Kemudian ci nguliang Ratna Mangali. Begitu mau mulai cang saling tak sini aja Ratna Mangali yuk. Ulian cang tukar tukar lo tukar lo. Aku sakitan lumayan tuh Ratna Mangali. Lima kali. Lima kali ada ada. Tuh kawin gumi. Gumi. Lah, yang mau mati. Masih aja masih. Jadi mau jago. Lah, ada. Oh, ayo. Si Jun. Mau jago-jago. Ini jago. Ini jago. Ini jago. Sulit, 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 sulit. Nah, kéngkén kena awak sebelah. Boy, dok, dok. Sini, dok. Aduh. Nyong, nyong, nyong. Jam ini. Nyong, nyong. Jumah ibi ada penabok inyok, semengan bujuh banyak. Sadia. Si Mai ya. Sadia. Sadia. Dadia. Dadia apa meraja? Kagiat. Kan. Yén kéné batil ci pinjam siap sih kéné. Klikbak. Klikbak. Yén tahu cek bungut. Coba lu ini. Kagiat, Don. Pasukan, pasukan semuanya ke sini. Kita serang. Ayo, ayo. Nih. Kita serang. Kita serang. Ini di zaman baju karuan gedé. Oh, bapak. Yén jenik bajunya lu sing ngidang, Mon. Nah. Lu gedé. Maksudnya gedé ini ya, gedé ini melebihi adaan ke wajib. Bes gedé gitu. Lu kegedean. Nah, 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 nah. Jadi kan, ayo, jago. Ya, silakan. Apa tuh? Cincin. Satu bulan di PJ. Betul. Bukan yang satu bulan di PJ. Kéné, kéné, né, pang sing. Jalan ke jalan, kéné. Mau jago. Sudah gede, sudah gede. Jam 11, jam jago. Mencang. Jam 11, jam jago. Betul, berhenti, berhenti. Ayo, lu. Iya, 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 iya. Oh, dua orang. Nah, kan kéné. Kan jam jago. Oh? Jam 11. Oh, jam 11. Nah, jam 11, jam jago. Mencip pidan, menjago. Kan ci, disuat ci menjago, eh. Tapi kan, ci kan menjago, jam 11. Oh, jam 11, ci menjago. Udah, oke? Bener ci menjago, bener. Kayak suat ci menjago, eh. Oh, suat jam menjago, mana? Sing, kan suat ci menjago. Hah? Jam 11. Enggak, mana Cina 11, jam jago. Jam 11. Mana baik, 11, 11, 11. 13. Oh, berarti. Lihat! Sira kayun. undangan ané seken. Sira san. Pada, pada. Iya. Bangké kai ngundang. Ini masuk. Oh. Mana mik nasi dia? Tulis. Wih, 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 wih. Ketahui lah, wah. Tengil bunga dia. Cek, cek, dia dah kena pas. Dah gitu. Ini ayah siapa ikut ini? Inggih. Tinggal lah. Itu udah tegak, Bos. Ida dané sareng sami. Pang, mau mati, pang, mau mati. Berdoa aja, jangan. Sing do nak kéto. Adi nganti mati. Sing madak. Adi nganti mati. Adi nganti mati. Pulas udah, boy. Cang bung mati nah. Adi kéto. Senang punya bumi ini. Adi kéto dia. Oke. Apa kau ini? Kok nyak kéto mirip kok. Cara Padma sana jak Padma capat gitu. Maksud cingkén dah? Gak mirip dan coba nih, coba boleh, coba boleh. Coba, coba, coba. Mirip apa sih? Cang buang, ilusin cang undang. Béh, jadi getap dia, Cik. Cang undang. Si mati. Béh, iya. Mara monto ké, ya, cang mati. Mangku mara nak agak miik bol. Abis ada puras dipilah, Cik. Si bangké matah apa bangké sambal matah? Nah, undang, deh. Wénten menawi liak-liak sané lebihan rauh tanggal 30 titiang jumah nggih calonarang 108 bangké. Bangké rica-rica, bangké saos tiram, bangké sambal matah. Ada bangké baygon? Ajan lebelengnya, Cik. Nggih, Mat. Hah? Nggih, Mat. Cing aja, Cing, orto, Cing, lebelengnya. Undang, undang. Undang, Cing, orto, aja nalih. Undang, undang. Nih, beci. Nanti itu, yang beci saya balik, cang, undang. Nah, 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 nah. Ini. Aradu nani sang-sang. Engkén, Cing, ya. Sané wénten riki ring sajebag jagat Ubud. Kedéwatan. Lungsiakan. Hah, apa? Sayan. Pedésan. Budi Dura. Ubud. Hah? Ubud kacau. Oh, Ubud. Taman, taman, taman. Taman. Nagi. Cepok. Musuh. Sana, sana ke WC, cebok dulu. Cebok. Cebok, cebok adanya. Digalalang dong. Cebok dulu. Cebok dulu. Peliaran. Peliaran. Sira sané uning, aneluh, anesti, anerang jana, nglarang ilmu pangliakan, mugi rahayu sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Larapan asung kerta warnugraha Ida Sang Hyang Paramakawi, titiang pacang menyelenggarakan upacara manusa yadnya kawiwahan putra-putri kami. Mugi rahayu sareng sami. Sing tengil, tengil, buat tengil, buat. Ora, ora, sing tepuk, penyakit, sebut pelene. Ini tepuk sih? Buat duni, tepuk kan, tapi jangan. Jangan duni, bukan mikir nyelok tapel, tepuk. Tapi pura-pura cang sing tenang. Menjadi sebuah kebiasaan, liak dengan guna, guna bersenang-senang. Yuk, sing lah gaé liak. Kemudian lagi bersenang-senang diganggu olehnya. Olehnya. Bahasa cing aduk-adukan. Yo, kasih sing ngerti, yo ngerti coba. Johnny, Johnny. Ini adalah Johnny. Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. Telling lies. No, Papa. Open your mouth. Mas Koplar. Johnny, Johnny, yes papa. Pura-pura sing nepuk. Yén liak kok pasti sing bisa bahasa Inggris. Bisa, sing. Mending bahasa Inggris ya sing ngerti. Apa kita, Pak? I love you, you love me, we are happy family with a great big hug and a kiss from me to you. Won't you say you love me too? Yén sing ngerti liak kok, yén sing ngerti yo. Sing ngerti. Sing. Ayo kita bersama. Belajar artinya alih. Yén sing. Lang, yén sing lengar pasti koplak. Eh, jaler ci ba hampir patuh. Akian ci poléng ba hampir patuh. Nah, ci ba hampir patuh. Coba sini, ngoyong. Entah sing mungkin. Bungut ci patuh. Coba sepak mau korot ya. Hei! Coba. Where you from? Where you from? What's your name? Ya. Bisa. Apa bisa, bisa tuh? Yang uling cenik bisa bahasa Inggris. Eh, kok pasti dong. Coba, coba, coba. Dan dua sing oto berarti ceremeng buta, ceremeng bongol. What's your name? Sing nawang bahasa Inggris nih. Oh, no what what, no what what. Maksudnya no what what. Apa, apa, apa? Oke, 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 oke. Nah. Temple, temple, dulu. Yes, yes. The temple, tompel. Yes. This is a temple, this is a tompel. Yes. Yes, yes, yes. Temple and tompel, adung, adung. You know adung? Adung. Yes. Same, same, same. No, not same. Not, not, not. This a temple. I am tompel and you tampel. And you crazy, you. Yes. What is man crazy? Oh, sama si crazy. Crazy, what the man, what the man? No, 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 man, no, man. No, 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 no. Crazy, no, man. Man, man is a, yeah. Is a man. Aduh, ini mungkin lihat, lihat modern ini. Crazy is buduh-buduhan. Crazy is buduh-buduhan. Buduh-buduhan. In Balinese speak is buduh-buduhan. In the Balinese. In the Balinese buduh-buduhan. In the Prancis. In the Prancis mengong. In the Chinese. In the Chinese, walah, mah. Dua sih kan? Banyak bahasa. You see. Yes. In the Tabanan. You see? Ya. 1000. In Buleleng Pokari. Ya. In the Tabanan, your Betara still anyut. Not, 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 not anyut. It's a rafting, rafting. Yes, a good rafting. And my God is nyangket. The my God is nyangket. Because maksudnya beling sut. Oh, sut. Yes, so in What the price for the rafting Betara? The price, 1000 one anyut. Maksudnya, 1000 one anyut. 1000 sekali anyut ya. 1000 for one anyut. Jadi, anyut cepok 1000 lah. Yes. You don't anyut in my river? Yeah? No, no. No. No, if you anyut in my river, your kampeh in Sanur. Ini maksudnya tuh, ini maksudnya tuh. Yén ci anyut di tukad cangé di Sanur, nah. Oh, gitu, apa ya? In 7 dina. 7 day. Ya. 7 days, day, day, seven. You know day, seven day. Sevenan ngunung alih day. 7 hari. 7 hari. 7 days. 7 day is going around. Is my sister. In anyut. Your sister is there. Yes, yes, yes. Huh? Yes, yes, yes. Tapi no aja yes gitu. Yes, yes, I know, I know. Yeah. You don't anyut? No. No, if you mau pamit from the temple, you nyemplung in the kerta. Yeah, if you cannot to sleep, my friend, have the Baygon. If you ngangken your mood in my press press, you My children is empat-empat angkiang. Is my semprot of Baygon, pros ya, empat-empat angkiang. Ya? Ya, you understand? Yes. Yes, so good. Yeah. Oh. Bahasa ngerti? Bahasa itu ngerti, ngerti. Bahasa Inggris. Bahasa Jepang biasa. Bahasa Jepang apa? Oh, tentu iya, main itu, Nek. Apa tuh? Nah, itulah. Kan bahasa Jepang biasa. Bisa bahasa Jepang? Bisa. Ada siwa, saya, tompel nama saya, nama saya Sengap. Main mana tompel tuh Sengap. Ngomong, ngomong. Terima aja main orang kita. Nama saya Tompel. Mana siwa, tompel sang? Nama saya Sokir. Nama saya Sokir. Bahasa Jepang. Orang nih. Nama saya Sokir. Nama saya Sokir sang. Bapak saya tidak memotret. Apa bahasa Jepang? Ajinomoto. Adi Ajinomoto. Tidak cuma bahasa Jepang itu. Bapak saya tidak memotret. Bapak apa bahasa Jepangnya? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret? Ajinomoto. Yén kéto undang ci bahasa Jepang, bin mani lali ci ke masih. Ada bo tamu majemuh cicing pasih, nak mokoh. Tawang ci bahasa Inggrisé? Apa? Kukira kura-kura. Yén kéto bahasa Jepang, bin mani sampai ci majalan ini, kebo ci matamu majalan di kereta ini. Apa ada gitu? Asalnya kijok ada lagi. Yén kéto sih maksudnya, yén matakon nasi bok panas. Heeh. Bahasa Jepangnya tawang. Apa? Miyako. Yén nepuk bintang film panas, Miyabi. Yén sing tawang lagi. Apa? Minam. Bahasa Jepang. Minam, Minam. Tidak, ini bahasa Jepang. Ini buat dulu, nah, kalau orang Minam. Anu, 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 Minam, apa ya? Hai, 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 apa ya? Hei! Nyén ci. Nah. Luluk. Luluk itu kan penjelmaan liak. Nyén dadi liak nih. Nyén sebenarnya. Kadén ci cang bareng orto aja ci. Demen adén ci nyén. Nyén sebenarnya nyi. Nyi ci apa, apa? Si ini ngoyong. Lah menggigil ngonge. Kan lebih keras. Au. Nyén sini. Sing tawang ini. Oh iya, tak. Udah sing tawang dia jangan apa dulu. Lemo celuluk apa sih ini? Lemo celuluk. Ada lemo seperti ini aja tawang dia masuk. Iya gini. Nyane, wah. Wong sira sisian walu naco. Terus kemudian? Mister Kuda, Bu. Kang wong mumi ini di Kediri. Iya. Mana lah nih? Adi mai ubud di Kediri itu ada band wong. Satu gitu ya. Iya. Adi iya bedé nih. Ini semprot tuh nambah deh Baygon. Kemudian ini lagi gua ke kuping ini di Kediri aja. Itu perintah hai gini. Iya, udah. Wah, lu ada bilang, udah. Punya aku punya Kediri ya? Au. Ini lemo-lemo di Kediri. Nah, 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 nah. Setondén nyai nagih nguwuh kan ini pada di Kediri. Ya, pada. Kediri aja. Kediri aja. Ini langkén malu nih, jak lu nih. Malu lantas, Ci. Nggak pulang nih langkén. Iya. Gitu. Sederhana aja. Bayar aku tuh ruwet langkén aku. Ya Allah, dia pulang malu langkén. Sederhana. Demen teh jawaban. Kami ke zaman ngelangkin maku. Ada kok Baygon season. Sombong ya, Ci, Ben. Nagih nantang bayu begitu mangkin. Sasadia. Luar kadi song. Luar kadi kadi bening. Itu bener, au, au. Tadi kalau ke Surabaya kena gitu. Bangunan bungut ben mani nah. Bungut, bangun, bungut di boy bener dulu. Oh. Cina, saya penting bolos. Ci mara ruwet, ci yo nak borong simpel, langkét malu belas semua. Oh. Sing. Sing buangan mati anak bukan saya. Wan. Anak bayung. Lawan, lawan. Lawan, lawan, lawan. Ini paling wani. Ini paling wani. Ini lawan, lawan, lawan. Lawan. Ya, lawan, lawan. Sisi dulu. Eh, ci, lawan, lawan. Eh, ci dulu. Batal. Iya, batal. Si gebuk bang ada mewakili bisa. Pakai matinya ci, Bu. Jeg mula bani-bani. Hei! Ini kena. Oke, kene itu kene. Sing takon gitu. Ya kena silakan bawa aku. Sang uli jo. Salah asane. Salah asane. Agak hipersek, Cino. Sekedar kok saya nyonyo nek keblok yang apa nih, nih, nih. Les. Les, les sih, les sih, wis keras kerja sih. Adi dicunguh, cara ketekul tadi. Engken sajan ci wanen, yen mula ci wanen, ci dot idup, jalan mulih. Yen dot mati, mati angken ci dini. Ngomong. Wong sing mekiring, mau melok menawan. Sing idang mekiring, sing idang mekiring. Sama siap, ayo siap. Oh, iya, nah, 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 nah. Dari ngomong, ngelawan. Nah. Sasadia. Sasadia. Memecahkan bambu di kepala. Debus siap. Coba, coba ya. Coba sengken. Jadi ngomong, cak, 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 cak. Yang semananjung sama semananjung. Sing idang melinggap ya. Engken. Engken. Sakit hati panak ci. Sing engken, mamane ora bulet ke rumah kan. Dibungut kan lagi. Cara, cara lele ketemu kira pancing. Ternyata kasar-kasar ya nih. Lebih kasar bin setelah cang kasar. Oh, ben, oh, ben, oh, ben, ben. Kasar ya, ben. Bani, bani, iki, ben. Nih, iki. Kalau bani lu, nih. Sengken, sengken, Bang. Sengken, kena sih. Sengken, Ki. Aduh, Bang. Mau ngelapor si guru malu. Alek, guru, Ki. Jadang itu panjang di kene. Dengan mangkok, betul nih. Gajah dadi ngeliak angon ngukit. Mani belajar dadi ngeliak angon dengan gumi Bali do angon ngukit. Gajah do. Do, Bodesti ada do anjing. Bodesti. Asal bo liak, liak asal ada jelek. Kalau yang bo liak isi di leboh. Di depan iri ati, demen nyakit tibat, demen memedih, do dadi desti. Desti. Do, ane ngewok gumi. Do ngewok gumi. Saya bekerja liak ngewok. Ini urusan, urusan. Sambil dengan ikut cepat. Hei, jalan. Ingat. Saya dong. Punya cara di barong-barong. Dia ulang. Lah. Tapi iya udah di sana. Sini, sini, nah, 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 nah. Lagi ulang. Terus, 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 terus. Nah, gitu. Terus. Ayo. Nah, gitu banyak, ya, banyak. Dia ulang. Sing ingin tidur manyun di tukang. Iya, ben ulang, kalau ulang ini itu si onyol. Nah, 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 nah. Panggil. Pas sing kasih apa, lah, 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 nanti ada Gusti Patih. Oh, ingat atur palungguh Gusti Patih, durung benar palungguh atur. Niki tiang para kepala ketika sampun jalan merekani semua markan Gusti Patih.